Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bigin fu freida neti 3 fu december, covid lockdown e bigin 11 yuru a neti a dyen. Fu den wrokotu december na Bebes, Ministeria kantoro, Granlanti kruderi gokon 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 nanga VSB bisnisman, sosrefi horeca, toerisme sector. Krin taki na krin libi. Mofo meki fu luku, teri, hori, lespeki den lin di poti noya so gi kukshap, nyan oso, nanga danspresi fu yepi tapu a panya fu covid. Wan fu den mofo di meki Sekanu agri fu tripartite akkoord, Granlanti bisnisman orga nanga wrokoman orga agri taki bigin fu 1 fu januari di e kon, a 10 prosenti solidariteitsheffing di lanti ben go ini den moro grofu, den moro bigi alamu moni saka, e go tapu. Heti sei. Suma di ben firi a solidariteitswipi a yari di psa kan tapu dyeme, bigin wan switi nyun-yari, ma yu abi fu wakti fu sutu finperi, bombel nanga pagara. Sranan NL, Nationaal Legre Sudati, tu ofisiri, fo ondro-ofisiri nanga 14 sudati teki prati na jungle warfare training na Frans Guyana. Tu wiki langa den leri train ofa fu feti na busi, ma moro srefi ofa fu feni meki nyan, so meki yu kan tan libi efu kande yu lasi efu tra fasi nyan mankeri. A feti nanga den maskita, yusrefi kan ferstan. Maskita no abi mati, maskita no e oefen. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.